Tini chwng tring palaina. Tini chwng tring palaina. Tini chwng tring palaina. O jadu song. Hello, this 24th December 2024, khakchangsa dance troupe hai tongo norok bai baksa tring bisi kwtal palaini bagwi. So, borok nai along with Jelika ma'am, Parmita Reang and many more. So be there. Hi everyone, ang Kakuma Reang, phai tongo 21st December o Khowai Athaibari o Tring bisi kwtal no celebrate khini ye. So, norok joto bai aro no malainai, joto no phai ano mambo ye kamo jao. Khakchangha. Khulumkha, joto khajani Tiprasa lukurokno ani hamjakmung tei chibai yaphar horo. Taklai Tring bisi palaina bagwi ang Parmita Reang phai tongo 21st December o Khowai Athaibari amchaio. Jotono no ang kobokna muchungo phai pal khe tongthok Tring tei bisi kwtal no lamsokna bagwi. Hambai. O ani khani kok chibai paliya, kebo kwrwi kha, kebo phaliya, o ani kha kok. Hi, ang Sanjita Debbarma. Taklai Tring bisi kwtal palainani phai tongo chini Khowai Ramchandra Ghat ni Athaibari o 21 December o. Phaidi chwng jotono chini Tring bisi kwtal no lamsok lainai Athaibari o. Hambai.